Linn rekonet ki linn fer DPM okouran de seki ti pe pase, e Varma ti sipoze inform le Premie Minis. Me mwa, mo konn relasion Varma ena ek Premie Minis. Zot koumsa. Mwa, mo pa krwar ki Varma ti pou fer seki linn fer san konsilte le Premie Minis. Zame mo pou konvink li ki li pa'nn inform Premie Minis. Premie Minis, mo pou dir, ki ti travayis, samem zot laliyn sa. Natirelman, finn ankouraz Varma, finn al delavan, e finalman, Varma terminn par rod komet swisid. Kel ont! E finalman, dan sa zafer la, nou ena enn lot akter ki rant an ze, le prezidan di Parti Morisien Sosial Demokrat. Mo pa kone ki li pou rakonte, li pa ankor donn statement. Me pou poz lakestion, eski li finn ale de so prop inisiativ? Li prezidan enn parti, ena enn lider dan sa parti la. Eski li pa rezonab panse ki li finn bizin konsilte sa lider la? Mo espere ki zot pou ena kouraz dir tout verite dan sa zafer la, pou tir okler de tou seki pase. Me mo pa kondann zis Varma dan sa zistwar. Mwa, mo kondann le Premie Minis. E mo kondann li pou so mank de leadership, pa pran desizion o moman ki li sa. Parski dan ka Varma, si li ti pran desizion o moman ki ti bizin pran. Mo trouv Anil Gayan, li ekrir enn lartik lot zour la, pe flat Navin Ramgoolam, ki li enn gran statesman, li pran desizion ki bizin pran. Me kan li pran li? Apre lamor latizann. Kan Navin Ramgoolam ti bizin pran enn desizion? Apre sa zafer kouz e blesir la. Si mwa, mo ti Premie Minis, mo ti pou apel Varma, mo minis. Mo ti pou dir li fransman, gete, li enn sinp zafer kouz e blesir. Li pa enn zafer serye. E li enn ofans dan lalwa. Par limem, li pa telman grav. Mo ti pou konsey li step down. Dan so ka, li vinn grav, etan done so stati. Minis de Lazistis, minis, li pa ti gagn drwa fer seki li fer, pran lalwa dan so lame. Enn minis bizin konn kontrol li. Alor, mo ti pou konsey li step down. Laprev tro for kont li dan sa zafer kouz e blesir la. Al lakour, pled koupab, prezant exkiz, forse 200, 300 roupi lamann sa, pa plis ki sa. Answit, avek letan, dimoun ti pou bliye sa sinp zafer kouz e blesir la, li ti pou kapav refer so lavi politik. Vwala konsey ki mo ti pou donn li. E si li pa ti pou ekout mwa, mo ti pou fer ekout li. Parski mo ti pe fer li, mo ti pou fer li dan so prop lintere. E si ti inn fer sa, azordi pa ti pou ariv tou sa skandal ki nou trouve ki'nn arive la, e finalman, rod swisid limem. Anfet, kan mo ti pe ekout radio, mo tande ki li inn sey swisid limem, vreman mo ti sagrin. Mo ti sagrin pou enn zenn boug koumsa terminn so karyer dan sa fason la. Me se poukwa mwa mo dir, ki si li ti finn fer sa, Navin Ramgoolam, o moman oportin. Avek letan, Varma ti pou refer so lavi politik, pa ti pou ariv seki inn arive. E azordi, tou seki inn arive, se enn gran ont pou le pei, pou le prestiz de nou pei. E pou sa selman, mwa, mo dir, premie koupab se Ramgoolam. So responsabilite, li pa ti konn pran a tan. Li inn azir selman kan li forse pou azir, kan li ti nepli ena sime sorti. Me se enn laont pou enn Premie Minis. Azordi, laverite inn deor, e laswit de Reza Issac, Yatin Varma, de pwisan travayis, indike ki laswit di gouvernman, le Premie Minis pe arive, e nou tou kone li enn kestion ditan e li pa pou lwin. Mo ti a kontan termine, dir enn ti mo lor MBC. Nou tou dan Moris nou kone MBC sou sa rezim la, li vinn enn zouti de propagann pou travayis e gouvernman. Nou tou kone ki manier zot opere. Nou tou kone ki rol Callican pe amene kom direkter MBC. Li fer onte, me selman ou kone sa bann dimoun la, zot ena lamour prop. Zot pa kone ki apel laont. Pou zot, pou zot servi, zot pou fer ninport kwa. Dan sa zafer CNT la, sa enn kou la, nou kone zot abitie trik-trik bann zimaz, tou sa ki zot montre, pou touzour montre enn fas negativ de lopozision. Me dan sa zafer CNT la, zot inn al bien, bien lwin. Zot inn al dan enn bases extraordiner. Tou dimoun kone, tou dimoun ki ti prezan dan landrwa Bonne Terre, kot bann grevis ti ete, bann dirizan MSM ti al rann zot enn vizit pou et solider avek zot, e nou tou kone ki manier ti resevwar, ti ena enn akey formidab de sa bann dirizan la, par sa bann travayer an grev la. Me MBC finn trik bann zimaz, finn sey montre ki se lekontrer ki ti pase, e montre, koumadir, bann travayer la ti ostil vizavi bann dirizan MSM. Se enn laont pou MBC. Nou aprann ki finn ena enn deklarasion de diffusion of false news. Pa kone si fer li kont MBC, kont Callican ou kont kisannla. Me tou seki mo atann, parski pou ena bann travayer mem ki ti laba pou vinn temwagne, ki lapolis fer so lanket korekteman, napa zwe mor, e nou espere ki nou va trouv enn rezilta dan sa ka. Mo abitie dir li, mwa, mo deza fer enn deklarasion kont Lady Briani, akoz li ti tenir bann propo ki ti sipoze tenir, ki konpletman fos. E mo temwin, parski mo pa ti prezan, ti wikenn, e Radio Top FM. Olie tret zot kom temwin, tret zot kom akize, dimann zot fer statement, natirelman, bann la inn refize, zot pa lakize, personn pa inn fer konplint kont zot. Alor, zafer la toufe, dir pena prev. Sa bann badinaz koumsa la. Pou ariv enn moman kot nou bizin arete sa. Ou kone, akoz samem mo abitie dir li, enn seksion lapolis de nos jours azir absoliman kom Gestapo.